APHLC Central Committee pensi Leaders Meet pu leaders atum an angbong lam kachethan kachepereji aphansi lapen law alam kachethanji aphansi nelitum dak chetonglo. Lapen dak Joysing Doloi Memorial Auditorium alongsi dolo. Monit kachetong MAC constituency tin pen ta do-etlo, lapen PS polling station a-committee pen ta ake-ong ke dolo. Alanglitum PS pen ke nangdunpet un-e ma, ako nangdunthu-et ke adim ta chejangjeji. Non kheti angru seta CC committee pen an lapen Central Committee pen an ke dolaplo. Lapen PS committee ta ake-ong pen ke do, ake-ong atum ke dolo. Dak a-hall auditorium ke kejangje thulo apot ong-e seta bang 1000 ke soselo rokomlo pini chetong. A-leader atum ap an lo ke. Lapen nelitum chingvai ke lalo je ilitum law ateng pen, aron ateng pensi ta party ke chejapon nangji. Aron ateng protocol kroi nangji lapen kenangji ason an aron ateng pen keklem ra election kehai chot kali, election haidet ta la autonomous state kelongvekji aphan lapen Sixth Schedule kapangtang longvekji aphansi nelitum chingvai. Lapen ke nelitum ason kaprek ta, ason kaprek seta kenangsot alam lo. Athema Assam government pen la Sixth Schedule backdoor pen, mane anung anatthu pen, anung anghap anatthu pen nangkelutsi Sixth Schedule kapiphuk ra Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongle an keche atum aphan kapacherai-etji aphansi alanglitum solar power plant pusi lamlo. Lapen ke along along kopine a-company nangpilutji aphansi bor-ilo, lapen non klembomlo. Borjan alongri a-constituency along 18,000 bighas, chiri 18,000 alongle solar power aphansi kipidetji aphansi keklemlo. Lake backdoor pensi keklem, anung anghap pensi nangkelutlo lake. Ilitum alongle keche atum aphan kapacherai-etji aphansi. Lapen keduk atum alongle, keplang atum kacherai long-etji. Adani atum aphan, Reliance atum aphan, Ambani atum aphan kipi-etji aphan a-plan lo labang ke. Lapen la-anchot ta kali, Langpher along ta 20,000 achiri, chiri 20,000 alongle, lata solar power aphansi kipiji aphansi haladak ta klembomlo. La-anchot ta kalilang, Singhason Anglong aputhak aphrang bang areng kelok atum, Semson Sing Ingti atum, Lawrence Sing Ingti IAS officer, alanglitum kapithik haladaksi Karbi Anglong a-headquarters do nangji pu athai pu ana keme adim, Muring Murong pu athai. Lapen ke areng kelok atum ta haladak aeroplane kapisun athai aerodrome kaselam tang do. Haladaksi non ke ser ketukji lapen ingchin ketukji pu akam pedosi company akethe atum aphan hadak longle kapacherai lapji aphansi keklem. Karbi atum, inglong arat atum kachinine, aron kachinine pen ajok compensation longji pu kamathasi hadak association selamlo. A-association along 10,000, 60,000 poisa pilote longle apatta pipo, lapen ke mo company atum cherailote alongle compensation poisa nangpipo pusi kapachehok toi. Haladak lo, Singhason along lo, lapen elong abang ke Borjan lo, lapen elong abang ke ha Langpher lo, lapen ako dothulang. Lang-etso anatthu pu Lumding kedam atovar ar-e anatthusi aeroplane kapisun athang airport selamji pusi aphrang ke alam kedo. Mesenlo labang henone. Seta non ke Lumding si kipu ke Kang-ar arong pulo. Kang-ar arong ke lake Lumding a-town pen amatsi lo. Lumding a-town si Kang-ar arong kilometer 1 ta cherai-etlo. Non ke haladak si airport kebi thuji pu. Hadak ke Karbi arong ke rong ni vet, rong ni pangrumpet pen don 32 vet hadak kedo. Kang-ar arong, Kang-ar Terang arong. Bang kadokave pu non ahut ke Khangar Bosti pu pu. Kang-ar arong. Hadak ke keche atum, Bongo Sena atum si ke-ong. Anke haladak ke a-airport kaselam damji ke Karbi Anglong penlo, Karbi Anglong apoisa penlo kaselamji. Seta ale kedoji ke Bongo Sena atumlo. Amen kedoji ta Lumding Airport pusi amen doji mo aphi ke lake. Kang-ar arong airport pu ke amen ave. Ba amen le dothu seta ale avelo amen chot ke. Lasi nelitum laheihui alam si pini kachepere. Lapen Karbi lapen Inglong aso ta la compensation kelongji aphan mathara longle kachejor-et-edetji aphan si nelitum choningrilo. Lapen party atum anke nelitum chinilo. Karbi Anglong ke ilitum a-ot adur si revolution kedo nangji. Assamese atum pu a-biplop kedo nangji, a-character si, choritro biplop tu he lage amak. আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলৰ আৰু ট্ৰাইবসকলৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও, আমাৰ চৰিত্ৰৰ বিপ্লৱটোহে লাগে। আমাক বেলেগ নালাগে, প্ৰথমতে চৰিত্ৰৰ বিপ্লৱ। যেনেকে চাইনাসকলে, চাইনিজসকলে, মাও জেডঙে কালচাৰেল ৰেভলিউশ্যন কৰা নিচিনা, আমিও যদি ইয়াত চৰিত্ৰ বিপ্লৱ নকৰোঁ, তেতিয়াহ'লে আমাৰ দেশটো গুচি যাব। এইটো বংগভূমিহে হ'ব এইটো। ইলেকশ্যন আমি ডেভেলপমেণ্ট যদি কৰিব খোজোঁ, যি কৰিব খোজোঁ, আমি ডেম'ক্ৰেচি দেশত, গণতন্ত্ৰ দেশত ইলেকশ্যনত নিজিকিলে এইটো একো কৰিব নোৱাৰে। সেইকাৰণে আমি ইচ্ছা নহ'লেও MPটো কণ্টেষ্ট কৰিব লাগিব আৰু MPটো APHLCয়ে কণ্টেষ্ট কৰিব, মই কণ্টেষ্ট কৰিব লাগিব। এইটোৱে কথা। কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওসকলক তাতে জইন কৰিবলৈ দিছে। তাৰ মানে কি? আমাক কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওটো বংগভূমিৰ ভিতৰত থাকিবলৈহে আমাৰ অসম চৰকাৰে বা অসমীয়াসকলে এইটো কৰিছে। সেইকাৰণে আমি অসমীয়াসকলকো অনুৰোধ কৰোঁ যে এখেতসকলে আচল কথাটো বুজক। আমি কিয় আমি অট'নমাছ ষ্টেট লাগে বুলি কৈ থাকোঁ? কাৰণ অসমীয়াসকলে, আছাম গভৰ্ণমেণ্টে আমাক বচাব নোৱাৰে। আমাক বংগ সেনাই চব খাই পেলাব, লগতে অসমীয়াসকলকো খাব লাহে লাহে। সেইকাৰণে আমাক যদি বচাবলৈ লাগে, তেতিয়াহ'লে আমাক কাৰ্বি আৰু ডিমাচা ট্ৰাইবেলসকলক ইয়াত পলিটিকেল পাৱাৰ দিব লাগিব, কমচে কম অট'নমাছ ষ্টেটটো সোনকালে দিব লাগিব বুলিহে আমি কথাটো আজি পাতিছোঁ মিটিঙত। আৰু তেনেকে আমি গাঁৱে গাঁৱে মানুহসকলক এইটো সজাগ কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছোঁ। Lake leadership meet pusi pulo. Jasemet song keklem, kopipi arpu, koloso arpu si kopisi klem nangji ma, lapen koloso apor ahut kosonsi klem nangji ma laheihui kachethan kachimumlo. Nelitum lapuson rat aphan kethan kimum loksi, la aron alam loksi kethan maithai along ta. Lasi lapuson kangdang amei lapen ason ason amei klem klempiklo seta lapuson leadership meet mate songjapo atum pen kachethan kachepere lapuson abangke bi-o longlelang, lasi labang ta kechenglo non. Lasi non song kapangtangji pulotangte jasemet ke songjapo songjapi atum abang athir dun nangji, kamatha pen kechenglok lapen hala rong rup arlo rat aso aphan kopuson alam than nam pensi dak aning arlo kepilun nangji ma laheihui ta alam dokok apotsi dak pen nelitum chethan ponlo pini labangso amei along. Lapen jasemet non kevangji MP election tebok hetlo, langdam phuiphui pulotangte chiklo jon kep bak si dolo, lasi laso angbong nelitum songjapo songjapi atum pen chethan chepere abangke petang ponpo lapen MP election along angthek keme kelongji aphansi nelitum ahin pen abangke pini kabor-iji aphansi pini laso amei kebi ponlo. Ning kachethe athai abang ke ilitum kedamtang MAC election along ta lang nangkokpo, penang an ahomosti mate a constituency along abang ke nelitum 200, 300, 400 lapuson pensi ke-un-e chot anvetlo. Lasi halahei hui along abang ke nelitum ahin pen non kachepahamphang amei ta kedeng ponpik hangjang lo, si halahei hui along abang ke chu kedamtang un-e chot chot adim abang ke lake non aphong abang ke lake unvekpo la abang ke ning theklonglo. Lapen hala candidate le langdam puvoiphit seta non Karbi Anglong along pu langdam-et pangbardam-etlo pulo tangte non jasemet ke personality lapen ot pen kechenglok kamatha kadokave langdamlo pulo tangte kejok meme lapuson abangphu abang ke dak APHLC alongsi dolo, lake J I Kathar sir ta mate dolo, lapen kaprek atum aphan ke neli kapangbardampo alam kali seta chomat longtanglo mati. Oi, MP Horen Sing Bey kehai pen kechenglok, non BJP along kedo phrong, Congress along kedo phrong, komat aphansi kachomat me dolang. Chomat thailo. Lasi non Kathar sir aphan ke Karbi Anglong asor ta lapuson akar-i dolang, batai isi pehai pen kopi klemji, koson klemji, rat aphan kopine angthek me panji pu laso ning kethe laso kachomat kangtung dolang. Lasi laso ahin pen langdam pusitame lake APHLC arideng alongsi laso sap sonni atum ahin alongsi lake avarsai abang ongmuchot, advantage abang ongmuchot. Lasi langdamlo pulo tangte APHLC alongsi non amat ke avarsai keme do. Athe nelitum non keklem kedam nangji abang ke dak Dima Hasao along nelitum non kabor-i nangji dolang, labang nelitum ahin pen non kachesik tang dolo. Lasi Dima Hasao along sitame nelitum ahin pen abang ke non abatai abang ke Dima Hasao na do, Dima Hasao along sita nelitum keseng damtang do, lasi haladak pen asong japo lapen Che, isi alam atum ke hai. Nanglitum along abang ke la kechiso ahut betu nangkepin pu mati si. Lasi kachiso ahut nangkepin pen nanglitum parem unji ajakong do, son nelitum cuma sadu ma. A voter list alongsi langdamlo pulo tangte jasemet Karbi atum sitame dak phan phokep avechot ansi non avechot ansi dolang. Lapen ko inglong arat pen pangrumpet pulo tangte phan phokep ra phoke non ta do, 55% kedo. Lasi, ya, ining isivet kedoji aphan abang ke itum ahin pen bor-i pon nangkokpo, lahelo, jasemet abang ke, lapen kechiso vote abang ke lake BJP atum chethakpo, Congress atum chethakpo, Aam Aadmi Party ta dolang chethakpo, labang ke, hala le kaprek politics hala ke abidi kaprek le hala ke, sita nelitum ahin pen kabor-i abang lahelo, Karbi lapen tribal a vote abang epengvet, elongvet adim kapejokji aphan, 100% pu kali he, phan pharo ke kalilo he, sita ongdung ke elongvet adim kapejok ruji aphan abang ke nelitum ahin pen lake arlet nangkokpo. Lapen hala keche kebe a vote abang ke mo he neli puson si labang ke song dopik lang chethakji adim sita Karbi lapen tribal a vote atum aphan kethan nangji abang lahelo, itum le kachethaklo pulo tangte lake, itum ajakong si ave pu lake. Sita laso alam si neli Solar jongsi protection ji pulo tangte hedi, solar project somvek nangji pu alam ave. Solar project kopi apotsi abang kaprek state atum nang reject lo pulo tangte ladak radiation ahormu thetan do dak. Athema 15 kilometers away from the main place dei. Hadak pen 15 kilometer an ke sai chuti kelongle pote dak e-ok epran aphan kaheno thetan lo lake, number one. Lapen number two abang ke lalo jongsi border protect ji pulo tangte hedi institution vanme ke. Haladak thetan thetan college vanme, ason ason vanme, lapen non ason environment aphan jongsi itum protection piji pulo tangte plantation ta itum klem me ke. Forest department pen ta klem me, lapen rong ta keme, non abang ke rat atum aphan kepamanghu aphan chot labang ke. Nelitum kachini ateng pulo tangte. Lapen lake itum e-ok epran aphan ta henodakji, lapen mo non aphi a-ove aphan itum matha nangji. 18,000 bighas ke lake pudamlo pulo tangte Borjan a constituency si plakdaklo pusi neli kachinidam. La pulo tangte Borjan arat kevangjilang arni konatlo kedolang ke. For settlement, for habitation, konatlo, where else will go? Lasi nelitum APHLC pen ke arjap thiplo, labangso kachesong abang ke nelitum aphi chirurelo. Athema mo pen kipu ateng pulo tangte hedi ho, border protection ji ponte solar labangso nang set up vek nangji pu alam kave. Ason ason development vanme ke dei. Itum nanglang pulo tangte ilitum ason ason college ta vanme ladak Diphu along kave dopiklang. Lapen ason ason si pini institution nang set up nangpo. Lapen plantation non environment balance ong-epiklo apotsi itum thengpi thengphrang ke-e akenangsot. La pulo tangte thengpi thengphrang e-de non ladak. Ba kopine ason ason a development asai vannon. Non abangke ilitum chini pame nangji bang ta ka-reject tang a-project lo lake. Ahokpet alam abangke. Pupilangte bang South India malom ta ba North East ta Arunachal Pradesh. 15% e 20% e anvelang habitation hem kachikim ke. The rest ke forest lang 80% ke. Tangte people Arunachal Pradesh atum kopilo dengdundedet ke. Latum tame a-ok apran henodakji pu ajoine si laso a-solar project abangke dengdundedetlo. Lasi nelitum pen kepachini ba kethan nangtung ke lahenlo. Labangke ilitum longle ta nahokpo. Keduk kelak alongle bang komantu akai pen chek inghin ke karche do. Halatum alongle damde pusi pusita kosonsi damdedetpo. Automatic si lake 18,000 bighas pulote lake damvekpo lake. Lake BJP government lapen non dobom team Tuliram Ronghang atum lake misguide lo. Lapen haladak netum kipu abangke lahenlo, alangtum amen pen le patta ke-en nangji kali. Hadak abangke local komantu aningkan pen kedo atum aphan non amat patta issue nangji. Setame lake project amen pen kali de. Project bidamde pin pen prapjin pen patta issue nangpada. So that mane hadak arat atum abangke kevangjilang arni aphan mesen akengkam chejor pon thekpo lapen longle phelang setame isi protection dopo lalo. CM asopo atum ta longle patta chikuri dun lahai kadokave alam ta atum kopi pan chinidun. Lake ahok lo bang haladak atum si nangpaklang tangdetlo ke. Haladak arat atum lasi haladak arat atum aphan kethan abangke nangtum compensation ta longle, longle patta ta longle. Setame amethang atum ke Kache Rongpipi ta ho, Sengdon Ronghang ta ho, lapen Sim Taro secretary. Lahai hai atum jongsi keduk kelak alongle kethidun pulo tangte isi pen ke chetherak meme. Athema kachinidet apotsi secretary ta kemanlo. Dei, alangtum qualified lo, ACS kemantang officers atum, gazetted officers saiselo. Tangte kopi apotsi keduk kelak atum aphan kerapdun nangji le. Hadak abangke illegal longle aphansi klemdun thurong ma. Lake netum ahin pen ta ningduklo alam abangke. Lasi itum ke unte keduk kelak atum aphansi itum ke kerap pon nangji. Lalo. Tame isi alam kedingje do la EM Amarsing Tisso hedi. Jongsi la pine itum laso approve paklang thekji ma pu. Mane non so CM to alongle do pu. Laso approve paklang thekji.